Bueno, ya tenemos aquí un recogido de leña que vamos a hacer la fogata. Buenas noches, ya porque de noche estamos acá con los conquistadores en una ciudad muy bonita y compartir con ellos. Y vamos a hacer una fogata donde vamos a contar muchas experiencias y esto nos va a servir para la especialidad de campamento. Estoy con mi compañera María José Benjamín, que estamos en este proceso. Vamos a encender la fogata. Tiene alcohol. Ningún papel de retenido. Ya me empezamos. ¡Qué bendición! Como pueden ver, ya tenemos aquí la fogata. Estamos con los conquistadores. Barbadito, o Mangel, a los niños, los que fuimos a Ampuri. Aquí están los muchachitos, ellos van a cocinar, a asar en la fogata. Estamos aquí mismo con actividades especiales para ellos, fortalecimiento espiritual para cada uno de ellos. Y los días mayores, que somos los consejeros, que le estamos colaborando. Aquí estamos. Ahora sí, ahí se sienten. Todo en el cielo, una alegría por